Келин алдың, қызматын бағалап аяп қой. Жылу сөз айтып, жардамын беріп таяп қой. Көңгіче сенің үйіңдің тұрмыш шартына, көмікті іштайым, түйшігі салбай қарап қой. Жуайың саға, түйелік болу таманат. Ардақтап қара, ал емі саға таянат. Ал пештеп сүйіп барқына жетсен жарындың, тұрықту бекем, үй бүлі сенден жаралат. Жаман сөз айтып, көңілін тақыр оғырытпа. Жүрегін ая, сезімін анын соғылытпа. Бір ғана саға тиішті тағылай бақытың, аярлап алу өзіңдің жеке қолыңда. Бір ғана саға тиішті тағылай бақытың, аярлап алу өзіңдің жеке қолыңда.